Mol 6, ok. Sinn se komplett? Ech hunn de Screenshot nur vun den Astellungen. Ja. Okay. Voilà, da geet et lass goen. Also eng Diskussioun, fréier bass de ëmmer 3 mol 4 Coursse gefuer, well s net aneschters konns. Haut soen se, du solls 12 Courssen um Stéck fueren, mee et ass mat den Disconnects mëttlerweil och, Dir, ech géif soen, mir fänken, Dir kënnt wielen, wat der wëllt, emol fir den Ufank, fir eranzekommen. Jo. Méi spéit am Match kucken ech sou puer Strecken ze wielen, déi mir och oft fueren an déi mol net sou schlecht ausginn, Erik. Ech mengen du kenns se och, ne? Ja? Okay. Ähm, dann muss du schon déi éischt Course, well du bass hei nach drop op der Map bei eis, ne? Du hues nach random gewielt. Hm. Okay. Ja, Kaffee kann. Ah ja, elo klengen Trick, kuck dengem Bot no an so eis Bescheed wann deen e Schock huet op der leschter Plaz. Well de Bot deen do automatesch asetzt an dat kann eis heiansdo hëllefen dann nach. Ah Gott, dat Gebams. So, schon so zwee getroff. Ass et laggy bei iech? Geet et? Okay. Ah, si hunn nach ëmmer en Donkey. Dat ass doch net ëmmer, dat dee gewielt gëtt. Oh, dat war, dat war séier gell. Hoffen wir mal, dat dës geklappt huet, Oliver. Well net, dass du do echt déi Portsproblemer herno hues. Dat wär zwar sauer. War, war an de Raum. Okay, dat ass elo alles gaang. Äh, da kënnt nach eng Kéier wählen, wat der Loscht hutt, wat am beschte kënnt. Dann déi nächst Streck géif ech proposéieren, fir Wilder Wipfelweg eng Kéier ze fueren. Also ass eben lo scho plus eent duerch den Disconnect, dat Oliver, esou leeft dat of. Däi Bot huet e Punkt gemaach eben. Das. Ja. Krus de Fehlercode oder Fehler bei der Datenübertragung? Hm. Ah, das RIP. Dat geet schief. Kënnt och vill ze spéit wahrscheinlech. Sinn si Top 5 oder bass de nach do dertëscht gewiescht? Si sinn méi staark ginn och par rapport zu der Zäit virdrun. Oder se hunn haut och dat beschte Team erausgeknëppt. Ass offenbar mir hunn och wierklech elo mat mat zwee Neien dobäi. Dat kann eis dass dat dote wat de mer schéckt. Ja da mierkt der, et ass eppes aneschters wéi weltwäit ze fueren ne. Jo, Wilder Wiwwelwierk, déi ass de Blood Cup, déi drëtt Streck. Muss net fonnt direkt. Ech sinn hannert der. Ah fuck, sorry, ech hunn een do mat der Wetcher krut. War den Oliver, ne? Nee, nee, et war. Ah. Sorry, war e bësse Chaos do wou ech fir bal benee war. Oh Gott, déi Feierblumm. Ah, wow. Nee, nee, war, war okay, mee hien huet mir eng Wett, hinten eng Wett geschoss an déi ass och fort, well se ass vläicht getraff ginn. Lol. Dat war ganz gutt. Just ech misst vläicht fueren, kannst du fixen. Mein Gott. Ne, mir hunn si hunn Top 5, si hunn Top 5 de Moment. Kanns du mir aus ersetzen? Et war gutt gaang bis an der Mëtt vun der Streck, wou si eis do zu 3 auseneegeholl haten. Kombinatioun mat den Greens, mat den Red Shells, dat war e bëssen too much. Na, mir haten 2, 3, 4 dee Moment an da sinn déi Green Shells komm, den Brian ass erofgehäit ginn nach doduerch an huet mech och gebackspappt an da koum nach eng Red Shell drop. A sorry hat Oliver mat der Red Shell do am Ufank, wou ech se rausgehaangen hunn. Äh, d'Wüste, d'staubtrockene Wüste Gamecube. Ech weess net op hien do déi Schocktaktik probéiert. Ah. Dat ass bei ville sou d'Angscht vum Arcade wéi déi do ëmmer zréck kënnt mat de Schocks, mee sou vill droppt deen nach net. Du hues elo gesinn, mir hunn permanent d'Hand, mir hunn nach kee Schock gezunn dee ganz ganze Match. Ech hunn gesi gehat, huet een eben de Match gekuckt gehat elo. Si hunn 5. Ja, si teamkille sech do. Ech si laanscht gefuer mat Shrooms, do wär dee gebläert hunn, dass ee laanscht an huet se nach d'Rätsch ausgeschoss. Ja, Top 4 wéinstens, also Top 5 ausenee krut, Erik, ne? GBA Mare Piste. Also ech kucke lo puer Streckenzuelen, déi mer wierklech vun eis aus of. Ja. GBA Mare Piste. G äh. Éischten oder zweete Kapp ënnen lénks mir sitzen. Oh, ass net schlëmm. Ass okay. Voilà, déi do wollt ech souwisou eng Kéier offueren, well just déi do mat de, mat de Kéieren, ech muss mal kucken, wéi dat mam äh, Brian a mam Kevin ass, wann déi dru kënnt. Normalerweis ass Coupe Großstadt vir bei engem, déi fiers net gär mam Bike, ne? Ja. Hm. Ah, zerspillen einfach gutt mat den Items. Jetzt haben wir erof. Grad nach eng blo Schal. Ja. Dat ass en Item, du muss net vill kënnen, just ronderëm spammen an hoffen, dat wéinstens ee vun 10 Bäll trëfft. Si hu mech domadder nach rofgetarget an der drëtter Course schwéisch an da ginn se do duerchspammen, zack erofgefall do beim Sputt. Na jo, dann 3DS Cooper Großstadtfieber eng Kéier. Oh, hir Items sinn zimmlech staark ginn. Treffsécher. Seelen dat en Item laanscht geet mëttlerweil. Si kann schéissen. Oppass, ech komm mam Bill nach. Jo, den aneren ass nemmi ass fortgelaf. Autsch. Good job, Alp. Ja, es kënnt nach en zweete Cup, keng Angscht. Äh, also wat ech bei hinne gesinn, holy shit, hir Items, das, da sëtzt alles, ne? Jupp. Ech froen eng Kéier no, ob si ready sinn. Oh, do ass een erausgaang, sinn eng Kéier eng Minutt séier fort. An der Zäit kann och eng Kéier kuerz eng Minutt Paus maachen. Boah, wann se sou spammen, dann maan ech virun. Äntwert mer awer, dat ass jiddwereen do vun iech, ne? Ok, a viru geet et. Ja, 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 ja. Sou, da kucke mer elo als nächst. Boah, da kënne mer eng Kéier eng Streck random erëm fir den Ufank wielen. Wat der wëllt. Da wäert der mierken, wat Time Trial wichteg herno gëtt fir déi eischt Streck. Kënnt quasi mëttlerweil all Match drun, Eric, wa mer mol éierlech sinn. Giff dee mat der Feierblumm treffen, Eric? Dat trefft mech eenzel, ech muss der 10 ofschéissen. Ah fuck, sorry, ech pompen hei un jetzt ronderëm. Et kënnt eng Blue Shell, oppassen. Ah wow, déi fiert och ëmmer bis an d'Mëtt. Schnell. Kannst ersetzen. Grüße nach fir dat ja, Grüße nach okay, d'Feierblumm huet dech gerett. Äh, du hues se neis zersteiert do eenzelner. D'Mënze lunge just op der Strooss, si wieder laanscht gefuer. Äh. Äh. Als nächst Streck wëlle mer dann Königliche Rennpiste an 64 wo der schon gewielt huet ass net schlëmm ass fir no Königliche Rennpiste oder wielt enke dat wat der Loscht huet dat ass fir déi nächst Course. Ah, da muss man e bëssen duebel dat och ëmmer wësst, wou se ongeféier ass. Ne? Ja, bitte. Ja, Mann. So, na, de Shortcut do huelen, hunn ech dat richteg gesi gehat, oder? Ja. Wow, déi Bomm. Äh, si kann schéissen, wann s de eng hues. Dat ass méiglech. Rip. Ech hunn eng Green op den éischte wollte schéissen. Se ass ee Millimeter laanscht gefuer, se awer knupp widder de Bam, se trefft mech selwer erëm. Et ass ëmmer dat nämmlecht mat dem Schäiss. Oh, dee Bumerang. Eis zu zweet och getraff. Oh shit. Boah, setze Bilder ran, äh, oppassen, ich komm vun 10 gerullt. Oppassen, Brian. Machte aktivéiert. Boah, shit, was Jupp, Top 5 fir si. Ja, dat hei ass... Dat hei ass och de Format vun der MKU, ne? Dowéinst ass et gutt, dat mer wëlle FIFA net mol fueren, fir eis un déi ganz Items-Gedöns méi ze gewinnen. Ma mer huelen DK Jungle mol eng Kéier och. DK Jungle, déi ass direkt am Kapp, wou mer elo waren, déi lescht. Hu mer dee ganze Kapp och duerchgefuer, Eric, mengen ech, ne? Donut, ah jo, déi wollte mer wielen, dat war dat. An ass dat déi nächst Streck, wann, wann DK Jungle dru kënnt, da wësst der Bescheed. Ei, ei, ei. Déi Streck roden ech iech och un ze fueren an ze fueren an ze fueren, well dir kënnt gären drun mëttlerweil. Mir hunn do esou e Freak an der Ekipp, dee ka se fueren. Hust hust. Oder zwee. Wéi solle mer et soen, Eric? Een deen nach spillt an een deen net méi spillt. Seet seet emol e giff net méi spillen. Ech hoffen ech hun net gebommt Eric, du bass do. Ech hat Bu op 7, kann ech? Wat sees du? Ah, 10 zu 3 gedodged. Setze Bill op 10, aber oppassen. Oliver, ich komme noch mit. Oh mein Gott. Schon nicht getroffen, oder? Ah, et war gutt bis de Schock koum, du hunn se wierklech an der kréint se d'Items gell. Ah, nach, nach ëmmer DK Jungle oder SNES Download Ebene 3, wann der net Jungle wëllt, ass egal. Sou de 100 dat kënnt ok nice. Was die wat? Ah. Ne, ech mengen net. Ja, hien ass zéngten. Et sinn der zwee mëttlerweile. Si sinn elo zu 200 ass se feier. Ass do erofgehäit ginn en plus. Den éischte getraff, sinn erëm ech sinn eens. Op der Ziel, op der, op der Ziel eragerett ginn se wierklech. Oh Gott. Ech hat alt. Äh, äh. Ass du do net erofgebammt ginn an den de Boy hat och eng Déngens Blue Shell erofkasséiert. Ja. Majo SNES Donut Ebene 3. SNES Donut Ebene 3, dat ass den nämmlechte Kapp déi zweet Streck. Jupp. Da kënnt der iech erhuele vun deem Schock. Ech mengen Oliver an Brian, dir mierkt, dat ass eng aner Welt dat heiten. Ee wann ech gesinn, dir mir kënnen awer des Ëfteren do mathalen. Fir datt si do sécher hir bescht Ekipp do erausgehäit hunn quasi. Ass awer esou, si hu mëttlerweil e ganz stramme Kader krut. Oppassen, Bill. Ja. Das si 4. Okay, do sinn ech 6. An zum Ofschloss kënnt der nach eng Kéier wielen, wourop dir Loscht hutt. Ganz kloer Babypop. Yep. Yep. Hoppla, sorry, ech konnt krut d'Items eréischt. Ah mäi Gott. Ah, ass och sou eng Saach, wann s du déi dräier Greens, déi dräier Bananne kriss an et ass een nieft der, da kanns nix man. Du has och 3 Banannen, also et war wierklech fifty fifty vu wee gëtt vu wat elo getraff do. Well ech mengen d'Greens hunn awer méi eng besser Reach, well se. Komm mam Bill op 8 oppassen. Oh shit, Oliver, wann ech dech awer getroffen, sorry. Erik, oh mäi Gott. Ja. Ech hunn eng Sekonn hanne gekuckt, gell, an zwar backspammt dann och genau dee Moment onméiglech ze predikte kann. Schlitz an d'Spuenier mëttlerweil krut, oder wat? Setze Bill erëm an op 10. Ech kommen iech erëm ofschéissen. Dat ass eng schwéier Ausso, mee ech hoffen at Oliver a Brian hat awer eppesi Spaass an dësem Match. Also et ass, dir gesitt eise. Jo, et ass.